Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Адепутатцәа алацәажәаны аԥсахрақәа аларгалеит Аԥсны жәларбжьаратәи аиқәышаҳаҭрақәа рзы азакәан. Иара убасгьы иаԥҵан ареспублика аҟны анефт аҵхразы ицо аусурақәа аҳәынҭқарра азакәанқәа ирықәшәо-ирықәымшәо ашьақәыргыларазы адепутаттә комиссиа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Реизара уаанӡа жәларбжьаратәи аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьаҵаразы иаднакылахьаз азакәан аԥсахра аларгалеит. Уи зызку атәы иҳәеит адепутат Валери Агрба. Проектом предлагается внести изменения в закон, изложив часть первую статьи 28, регламентирующую следующие нормы. Все изменения и дополнения в международные договора Республики Абхазия, ратифицированные Народным собранием, должны проходить установленный настоящим законом порядок ратификации международных договоров. По данному проекту правовой аналитический отдел дал заключение о соответствии его Конституции, правилам юридико-технического оформления, иным законам, действующему законодательству. Ари азакәан апроект адепутатцәа аус адуларазы ирыдигалахьан Алмас Џьапуа. Данная поправка даёт толкование процедуре ратификации, не позволяет за гранью самой ратификации вносить какие-то поправки на межведомственном уровне. Логика законопроекта такова, что если национальное законодательство в случае его изменения любого слова или буквы требует обязательного принятия в виде закона, то и международные договора, которые выше по статусу, обязательно должны проходить такую же процедуру. Адепутатцәа азакәан апроект ианалацәажәа анаҩс, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Асессиаҿы убасгьы иалацәажәеит административтә зинеилагарақәа руск азакәан аԥсахра алагалара азҵаара. Уи азкын автомашьынақәа рсаркьақәа ирымоу ашәыга еиқәаҵәа зегьы рзы 70% рҟынӡа ашьҭыхра. Ари азҵаара ианалацәажәоз ахеилак аҟны иӡбан уи азы ақәҵара рыдрымкыларц. Убри аан иҳәан, азҵаара аиҳабыра реилазаара аҟны ишыӡбатәу. Таифун Арӡынба ажәалагала ҟаиҵеит адепутатцәа равтомашьынақәа рсаркьақәа ирымоу ашәыга еиқәаҵәа амхрала аҿырԥшы ҟарҵарц зегьы рзы. Ари ҳауаажәларгьы ацхыраара анаҭоит, амҩан аус зуа амилициагьы ацхыраара анаҭоит. Иалзозар, еикәаҷаны, анормада имыцхәны, еикәаҷаны рмашьынақәа рҿы измоуқәа иамаҳхып, саргьы аԥхьа сыргыланы, иамазар иамысхуеит, ҳазегьы ҳаҭынчхоит. Агәаанагарақәа реибыҳәара анаҩс абжьыҭара иаанарԥшит амашьына саркьа ашәыгақәа рзы ақәҵара шрыдрымкылаз. Адепутатцәа убасгьы иалацәажәан ақәҵара рыдыркылеит аӡбаҩцәа рыӡбамҭақәа назыгӡо русуразы. Анаҩс Рауль Лолуа адепутатцәа ирыдигалеит Аԥсны ашьауӷатә кодекс азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара. Мы предлагаем внести дополнительные статьи. Одна из статей — это нарушение территориальной неприкосновенности Республики Абхазия. Вот, заключение антиконституционных договоров и ведение антиконституционных переговоров, шпионаж, поступление на службу в иностранную разведку. Ну и последняя статья — это публичные призывы к осуществлению действий, направленные на нарушение территориальной целостности Республики Абхазия. Ари азҵаара адепутатцәеи Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнаки еиуеиԥшымкәа иазнеит. Статья 273 прим. 1. Потому что это в такой редакции, как она изложена, учитывая диспозицию статьи, некому будет её исполнять. На самом деле я согласна, что эта статья, Дмитрий Михайлович прав, надо её доработать. По 273 прим. Предлагаю просто облегчить первую часть. Действия против Республики Абхазия убрать, действия, направленные на передачу иностранному государству всей слова убрать, территории Республики Абхазия, либо отделение и так далее. Это будет понятно, и здесь нет ничего, чтобы нанесло бы нам ущерб. Что касается работы граждан тех или иных стран, где проживает наша диаспора, в спецслужбах, их работа и наша статья, они не соприкасаются вообще. Это право других стран, и они его регулируют. Я уверен в том, что, не вникал специально сейчас, ни одна страна не позволит своему спецслужбисту иметь гражданство другой страны. Неважно, это абхазское или какое-либо другое. Мы можем его считать по нашему закону, по Конституции и так далее, гражданином нашей страны, но он имеет право так не считать. Всего-навсего. Если доработать, давайте доработаем. Аҵыхәтәаны Аԥсны ашьауӷатә кодекс аԥсахра алагаларазы азакәан апроект аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Адепутат Рауль Лолуа асессиа ашҟа инеигеит Аԥсны адгьыл иамоу амазареи, иара убасгьы аиҳабыра реилазаара азинтә актқәеи, ареспубликаҿы анефт аԥшаареи аҵхреи рзы аиқәышаҳаҭреи азакәан аԥҟарақәа Аконституциа иахьынӡақәшәо ашьақәыргыларазы ақәҵара апроект. Ари атема адепутатцәа акраамҭа иалацәажәон, аха абжьыҭара иаанарԥшит ақәҵара шрыдрымкылаз. Асессиа аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит анефт аҵхра аекономикатә хаҳарас иалоуи, аекологиа иахьынӡаԥырхагоуи, уаанӡа анефт аԥшааразы ирыбжьарҵахьаз аиқәышаҳаҭрақәеи азакәан иахьынӡақәшәо ашьақәыргыларазы адепутаттә комиссиа аԥҵаразы. Апарламент аилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азакәанқәа рпроектқәагьы. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала аиҳабыра реилазаараҿы имҩаԥысит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик, Аԥсны анаукақәа ракадемиа раԥхьатәи ахада, Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Шоҭа Арсҭаа 90 шықәса ихыҵра иазку ауснагӡатәқәа реиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Акомиссиа иалахәыз алацәажәеит аиубилеитә уснагӡатәқәа рплан. Хәажәкыра 28 рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥгахоит аҭҵаарадырратә конференциа «Кавказтәи абызшәақәа рҿы асинтаксис апроблемақәа» захьӡу. Уи иалахәуеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика, Адыгатәыла, Даӷьысҭан рҟынтәи асасцәа. Хәажәкыра 29 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥгахоит аиубилиар изку аныҳәатә еизара. Арҭ амшқәа рзы Аахыҵ Уаԥстәылатәи ателерадиоеилахәыра аиубилеи азгәанаҭоит. 25 шықәса раԥхьа, 1994 шықәсазы, раԥхьаӡа акәны аефир ахь ицәырҵит ателерадиоеилахәыра «Ир». Абри аамҭа иалагӡаны аколлектив ҭаацәак реиԥш аус руеит ателехәаԥшра арҿиаразы, иаԥырҵоит апроект ҿыцқәа. Ҳазну аамҭазы аколлектив рхыԥхьаӡара 118-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ еиҿкаарыла русура иабзоураны ахәаԥшцәа ироуеит аинформациа иаша. Хәажәкыра 20 рзы акиноконцерттә зал «Чермен» аҟны имҩаԥысит аканал аиубилеи иазкыз агәырӷьаратә еилатәара. Ауснагӡатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ателерадиоеилахәыра «Ир» иреиӷьу аусзуҩцәа аҳамҭақәа ранашьан. Ҷыдала агәахәара унаҭоит аҳамҭақәа зынашьоу рхыԥхьаӡараҿ дахьыҟоу ҳара ҳколлега, Аԥсуа телехәаԥшра аоператор хада Роберт Ламиа. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов иусԥҟала уи ианашьоуп Уаԥстәыла жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 10 шықәса ахыҵра ахьӡала иаԥҵоу амедал. Телеоператора государственной телерадиокомпании «Абхазия». Спасибо вам всем. Позвольте мне от всего нашего коллектива, от коллектива государственной телерадиокомпании Абхазии, поздравить вас с этим юбилеем, пожелать вам больших успехов в вашем нелёгком труде. Добра вам! Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуа аиубилеитә уснагӡатәқәа ирылахәуп ҳҭыхратә гәыԥгьы. Урҭ иаздырхио анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҟны. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит апоет, аҵарауаҩ Владимир Анқәаб илитература критикатә статиақәа еидызкылаз «Ауаҩы иџьынџь дацәхымҟьароуп» ҳәа хьыс измоу ашәҟәы аӡыргара. Уи иалахәын Владимир Платон-иԥа Анқәаб иқыҭа гәакьа Хәаԥынтәи иуацәеи, аҭыԥантәи ашкол арҵаҩцәеи, ауниверситет аусзуҩцәеи, ашәҟәыҩҩцәеи, астудентцәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа рзы амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаҩцәа инарывагылаз дыруаӡәкын Владимир Анқәаб. Иара инапы иҵыҵуаз алитература-критикатә статиақәа рнылон еиуеиԥшым агазеҭқәеи ажурналқәеи, аха урҭ хаз шәҟәны рҭыжьра алыршамызт. Убас шықәсык аԥхьа апоет аҵарауаҩ диижьҭеи 90 шықәса аҵра азгәаҭараан ицәырҵит ахшыҩҵак, апоет истатиақәа реизга еидызкыло хаз шәҟәны иҭыжьзарц. Уи аҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Владимир Платон-иԥа Анқәаб илша аԥсуа литература акафедраҿы цәаҳәа ҷыданы абас иагәылсуеит. Избан акәзар, иара акафедраҿы иусура уҳәару, иара абарҭ апрограммақәа рышьақәгылараҿоума, дара арҵаратә процесс аиҿкаараҿоума, насгьы Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳаимадараҿоума, даараӡа ихациркыз аусқәа рацәаӡоуп акафедраҿы. Ауаҩы иџьынџь дацәхымҟьароуп ҳәа хыс измоу ашәҟәы аатуеит апоет аҵарауаҩ Владимир Анқәаб ихаҭа ииҩхьаз автобиографиала. Ашәҟәы еиқәыршәаҩыс дамоуп Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинет аиҳабы Ахра Анқәаб. Апоет Владимир Анқәаб Иван Ҭарба изкны ииҩхьаз ашәҟәы иагәылалаз астатиа ахьӡ ауп ашәҟәы хьӡысгьы ишьҭнахыз. Зынӡа 22 статиа еиднакылоит, автор инапала ииҩыз ихатәы биографиагьы агәыланы. Урҭ рахьтә, 22 рахьтә, зынӡа кьыԥхь зымбацкәан иҟоу х-статиак ыҟан. Аԥҳәыс лыпату иазкны уаанӡа иаԥиҵахьан, нас актәи ахәҭа дахьцәажәаны, анаҩс акьыԥхь абаанӡа иара идунеи иԥсахт, нас ус ишнапылаҩыраз инхеит. Убас иҟоу астатиақәа хԥа ыҟоуп изхысҳәаауа. Зегьы еизгакны, акьыԥхь рымбаӡацызт, раԥхьаӡа акәны еидкылоуп. Владимир Анқәаб раԥхьаӡа акәны акьыԥхь аҿы дцәырҵит 1954 шықәса рзы, анаҩс 1958 шықәса рзы иҭыҵуеит «Сышьха ӡиас» захьӡыз апоет ирҿиамҭақәа еидызкылоз ашәҟәы. Иара қәҿиарала илеигӡон арҿиареи арҵаҩратә ааӡаратә усуреи. Акыр дазааԥсахьан аԥсуа бызшәеи алитературеи еиҵагылоу абиԥараҿы рылааӡара. Акьыԥхь ашәҟәы ианымлаз, есымша иҭыҵым ҳәа иԥхьаӡоуп. Апериодикатә кьыԥхь иабаз, уи нагӡаны иҭыҵым ҳәоуп. Ари ашәҟәаҿы иҟалеит, абри зегь раԥхьаӡа шәара ҵас схы шәықәкны исҳәоит, абри раԥхьара шәалагаанӡа ани автобиографиа иҩыз шәаԥхь сшәырҳәоит. Убра зегь аҳәоит, убра ижәбоит иԥсҭазаара заҟа иуадаҩыз, заҟа илакьҭоз, аха зегь ракәын ауадаҩрада иааины аӷьараҳәа ихала абранӡа дхалеит. Амца даҩызан. Акгьы ичҳаӡомызт иара иқәнамгоз иазҳәалакгьы, аха уаҩҵас уаниацәажәалак, дҟәымшәышәӡа дыҟан. Иаура иҭбаара икылара дшыӷәӷәазгьы, акы дацәымшәо дшыҟазгьы, уаҩҵас уиацәажәар, иҟаимҵоз акгьы ыҟаӡамызт, усыцхраа ҳәа иоуҳәар, иҟаимҵоз акы ыҟаӡамызт. Ахаҵара аганахьала адунеихаан шьҭахьҟа дхьаҵӡомызт. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иахьагьы рхы иадырхәо еиуеиԥшым апрограммақәа шьаҭас ирымоуп Анқәаб иҭҵааратә усумҭақәа. Аӡыргара зызуз ашәҟәы рхы иадырхәарц рылшоит астудентцәа реиԥш алитература абзиабаҩцәеи алитератураҭҵааҩцәеи. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи араион ашкол хәыҷқәеи реиԥылара. Иара хықәкыс иаман аушьҭымҭацәа рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭара. Аиԥылараҿы ашкол хәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи иахьатәи аамҭазы аҵараиурҭаҿы иҟоу азанааҭқәеи ахырхарҭақәеи ртәы. Ирзааҭгылан еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы аҵаратә процесс шеиҿкаау. Аиԥылара иалахәыз ашкол хәыҷқәа ираҳауаз гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳара иахьа иаҳзааит аԥсуа университет алекторцәа. Ҳара раԥхьаӡа инаркны иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп. Избан акәзар, ҳара 11-тәи акласс аҵаҩцәа ҳзанааҭ алаҳхуеит. Аха иоуп убри аҵаҩцәа макьана азанааҭ азыҳәан алхра макьана иззымдыруа, убри азыҳәан иахьа ара иаҳдырбеит азанааҭқәа даараӡа ишырацәоу. Ҳара ак ҳзымдыруазаргьы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, избанзар, ҳара аԥхьатәи ҳԥеиԥш лаша дара амҩа ҳақәырҵеит иахьа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит акалам аԥышәара захьӡу Аԥсны ашкол хәыҷқәа реицлабра. Уи рызкын Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵреи, Фазиль Искандер диижьҭеи 90 шықәса аҵреи. Аицлабра ҩ-номинациак рыла ишьақәгылан, руак аҟны ашкол хәыҷқәа ахыҭҳәаақәа рыҩуан, егьи аҿы асахьақәа ҭырхуан. Аицлабра мҩаԥнагеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Ишәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аҿар рырҿиаратә ҟазареи аизырҳареи, абаҩхатәра злоу ралкаареи хықәкыс измоу литературатә еицлабра акалам аԥышәара еизнагеит Гагра, Очамчыра, Гал, Тҟәарчал уҳәа ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа. Аицлабра актәи аетап аиҿкаареи аилкаақәа рыҟаҵареи рыдын Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭеи араионтә аҵара ҟәшақәеи, иара убас Аҟәатәи актәи абжьаратә школи аинтернатқәеи реиҳабацәа. Сынтәа ари аицлабра рызкуп Дырмит Гәлиеи Фазиль Искандери. Дырмит Гәлиа ииубилеи азгәаҭара, Фазиль Искандер ииубилеи азгәаҭареи ҳаԥсуа жәлар рзын ари даара ус дууп. Арҭ аиубилеи амшқәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аус хкқәа ашколқәа рҟны, араионқәа рҟны, аҵара министрраҟны. Ҩ-номинациак рыла ишьақәгылаз аицлабра иалахәыз ахәыҷқәа гәыԥ-гәыԥла ишан. Асахьақәа ҭызхуаз аҵаҩцәа ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны иҭырхыр акәын Дырмит Гәлиа, мамзаргьы Фазиль Искандер рҩымҭақәа ирылху аиллиустрациақәа. Ашкол хәыҷқәа аҩымҭақәа рфырхацәа ақьаад ахь рыиагара рҽазыршәон. Ҳара иалаҳхит ҳҩымҭақәа абри иҳарҭаз зегьы Дырмит Гәлиа «Камаҷыҷ» иҟынтәи аҩыза акомпозициа. Абра хҭысс иҟоу лара дахьылшьуа абри амомент ианеиқәшәо, избанзар иара ҵакы ду иамоуп. Ҳара иалаҳхит Дырмит Гәлиа иҩымҭа «Аҽаӡә». Уа иаҳбоит ашьха ақәцәан ишгылоу аҽаӡә, насгьы ашьцәа ашьҭахьҟа иаауп, аԥхьаҟа ҿҟьарҭоуп. Ҳара еиҳарак бзиа иаҳбоит карандашь ала аҭыхра, убри азыҳәан убри иалаҳхит. Ҳара иахьа Дырмит Гәлиа, мамзаргьы Фазиль Искандер рҩымҭақәа рҟынтәи иааганы асахьақәа ааҳарԥшуеит. Ҳара уажәы араҵәҟьа иааҳарԥшит Дырмит Гәлиа иҩымҭа «Аҽацә» аҟынтәи. Аҩбатәи аноминациа иалахәыз зкалам ԥызшәоз ахәыҷқәа ирыҩуан Дырмит Гәлиеи Фазиль Искандери рҩымҭақәа рыла хыҭҳәаақәа. Ашкол хәыҷқәа шан аԥсышәала иҩуази урысшәала иҩуази ҳәа. Аицлабра иалахәыз аҵаҩцәа русумҭақәа рыхәа ршьон аӡбаҩцәа. Аноминациақәа рымҩаԥгара иазалхыз аамҭа анынҵәа, урҭ реихшьаалақәа ҟаҵан. Абри ҳхәыҷқәа рааӡараҿы, рышьақәгылараҿы, рзанааҭ алхраҿы даараӡа хра злоу усуп. Аринахысгьы абас еиԥш лассы-лассы еиҿкаалазар, даара ихымԥада иаҭахуп. Иаҳнарбаз шьарда имаҷӡам, иахьынӡазыҟаҵо, иззыҟаҵо, иззыҟаҵам абарҭқәагьы аргама иааԥшит. Арҭ зегьы абаҩхатәра злоу уаауп, аус руит, хымԥада, гәык-ԥсыкала иазыҳаҵҳаҵаны ирылшоз рҟыбаҩ аадырԥшит. Уеизгьы-уеизгьы еихьымӡа-еиԥымӡара дукгьы ыҟаӡам. Асахьаҭыхра аноминациаҿ актәи аҭыԥ еицеиҩыршеит Гагреи Очамчыреи рраионқәеи Аҟәа ақалақьи, аҩбатәи Гәылрыԥшьи Гәдоуҭеи, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Гал араиони Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школи. Ахыҭҳәааҩра аноминациаҿ аԥсышәала иҩуаз ԥшьҩык аалкаан, урысшәала иҩуаз хҩык. Аицлабраҿы иара убас иқәгылеит Тҟәарчалтәи ансамбль «Раидеи» Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Анана Гәындеи». Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ҳџьынџьуаа ргәаларшәара иазку ахәыҷтәы командақәа рыбжьара ашьапылампыл маҷ азы аицлабра. Атурнир иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә акомандақәа ааба. Раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥысит Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрреи Очамчыра ақалақьи ркомандақәа рыбжьара. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра акоманда аиааира агеит 3-2 ҳәа. Ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа ахәмарра бзиа аадырԥшит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынлеи ашьыжьи анаҟәхылара алшоит, аҳауа аԥхарра уахынла 2-7, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.